Aganekwa. Ai! Ai! Shey this you say police? You come knack me finish, you no give me my balance. Ah! No, no. This guy. My thunder go fire you. Hey! You dey go so, thunder go fire you. Jesus. Ah, you useless, useless person. Eh? You this man now, you knack me. Continue. Now you give me money wey I take start my hookup. You be mumu. Eh? Now you think say you dey wise? There is God in everything we are doing. Na thunder go fire you. I will come report you. Just look at, just look. Thank God say this babe no catch me. Something wey bad for Na so I for take enter trouble today. We just Your kpekus no sweet to dey find balance. Jesus! You bloody hookup. Yes, it will be difficult for you to progress.